Le paia o whaarulunga o Ekalesia, Kerisena Uma i Samoa, au tua fionga i sui o le fono o sui tō fia, lau fionga i le li pale mia mal kapeneta, pāpea minsta langolango, lau fionga i le whaamisino sili, maali imata maitai o le whaamisinonga, lau fionga i le fonga fitalai, masoi mamalu uma o le pale mene, members of the diplomatic corps, whaurulunga o matanga aluenga, ma whaalaputuputonga ale malo, pisinisi ma le vaenga tu maoti. Le paia o le uwhainga aluenga tutofia le atua. Le malutawe o Samoa i le afua mai maunga titele, se ia paia maunga iti. O le paia lama lea a watama ma ainga, o ainga fo i matama. Le usonga atu mua mapule, i tu au ma la taua, ainga i le tai ma le maa o fonti. E tali ufoi a e popo e leanga e whainga tā le tapo inga mau, a le whainga māloa tutuila ma manua. I le fio le fionga li kovana, ma le kovana lutena. A e mese le paia maulunga o le tawhatolu o lana whainga mālo. O le paia lama lea wa sua ma le waifanua, fō mai tūlangi, sa ole ma le launiu sa e lua, a fio whaatui, tō le whale ula ma upu le manua tele, o wha mālo le soifua manuia. O leo ngā ngaifo le la o lau fōlaunga Samoa i le nei tausanga. O mapu fōi i whale matu lau whaatufunganga. Ina o tau whaipu ea le matila ma le ofeloa na tau tai o le vasa. Wa i tea fōi le malama na isaua, ina wa ifo panua alalo, mo o toyo se anga o na tua au lea o le ausanga i le whamana tuina o le kirisimasi o le neita usanga, lua afe, lua se fulu ma le lima. E pati ai le soifua mai o le pepe fou, e pe o na malo ia le mangalia aluka, o wa o le aso nei o whana wai a te utou i le aia tāvita le whaola, o ia o ke riso le li. Ma o le au le nao se whea au tau moli o le nei ke risimasi. Wa ta otola a se ala o le whea au o ke risimasi. Au au atoa tupe le whawhao, wa atoa foi li o le masina. O le foi o tini pa o le uto, ma o tau foi le matala langa, ina wa fio mai le alo le atua, e soa mafuta ma le tangata. O le fua tawalunga lea fuanga mamana le atua, e au wina mai ailu na alupele to tasi, e a vea mamoli maulo na alofa le fua atua o ia i le tangata. Na tua ia ia lo na nofa ali mamalu i le langi, a e fio mai le ala maulalo ma le fatau waa, e la vea ai ma faa ola le tangata ang sala. A wa o yalama o le keriso na malo ia, o le tupu, o le li o le file mu. Samoae, e le to e tau whaala e ia le maa ina ia o Sofia. A wa lau vivilu ma tapisa le larolangi atoa, i le ofofongia o le alofa o le atua, whaalia le soifua mai o le pepe fou. E o i le whatau waa o le whale o manu i pete le ema, ai nā fua mai ai le alofa tu noa o le atua i le tangata. O le alofa i le sa ili i le whae ina i le nofa ali ma le pule marosi. Ai na sa ili lamba i le whatau waa ma le soifua ofo i nātu. I le nā ma le la ina, i le whaingofia na tātou sa waringa o le neitau sanga. A wa e taimi e angi fi sanga ai le matangi, mataimi e tō whaasulsulu ai le lai. O lui tau nei o le soifuanga na fisowa ina ai le tātou fōlaunga, ma tau au ai ina le ai so tātou whaamoemoe. Ai o le wheau o le kerisimasi, e whaamanatu mai e pēa i ate i tātou, e le tua lama i tātou e le tua. E le mawhai o nei a whaate e saina i tātou, mai lona alofa, wa o le aunga ute le nā, o lona fio mai, ina i o tātou maua whaamanuianga, o lona alofa tūnoa. O le soifua mai, fo i o le li whaola,
o le whailonga lea o le wha moe fou i lona alofa ma le file mu o le mawai. E moai momoli ai le whawhitai i taitai o ekalesia, whapea lau whai ngalu anga titofi o le atua, o lo whapale le malu i tu e fia o Samoa. O lo tau whaasifonga i le atua i le au ma le pō, e ala i lo tau whaiva whaosi taulanga. O lo manu i ai pia Samoa malana whainga malo. O wha malo le titalo, whawhitai le whai taulanga. Lau a whionga i le li palemia, ma le mamalu o le kapeneta, o wha malo i lo tautula i mai le foi. Wha tautai le sao Samoa i le neipa e inga le palemene. O tau lava o lupe na wha ia mai le fui fui, e wha tautai le sao Samoa. Wha foin le wha patiata mai, i putia wa sola, i wha ta whea i le awau o le matangi. Ai sanga iane ai o le tai, i o tau whaiva manaia, e a fuora langa le sao Samoa, a wālama se manuia o le atunu. O tau mamana, lau a whionga i le whonga whetalai masui mamalu uma o le palemene o Samoa. O wha malo i lau tau sao i matau, o wā upu whai o malo. O leo o mahea o nau tau sua le tuli, o wā Samoa malana tapua inga. O tau fo i lau tau ai, ina ua pale au ma ua taoto i langa tonu le tamao a inga o le atunu i le nei tau sanga. Dea ua fulau ai i langi toa, ma tai malu le sao Samoa. O wha malo le wha totoa. E mori fo i le wha malo i lau a whionga i le wha misinsili, ma li ima ta maitai o le wha misinonga. Wha aftai lo o tau, ta wawa mea ina pea o tiute ma matafa ioi, wha le wha misinonga, ina ia mautinoa o lo malu le tū la fono. E leo se whaiva whaingo fie la au tau pito la au, ai wha moe pea i le atua, e nā te tai ala ina lo o tau wala au ina ia manuia, ma toa file mu le atunu. E le whai titia fo i le anganga whawhitai, i le mamalu o le au whainga ruenga le malo, o pisinisi ma le vaenga tū maoti. Ai meise a tātou paanga mai whafo. Mo au nanga whai pea i le malo ma le atunu. Wha malo le on sai, ma le saili malo. I le whangalo ina fo i le tapo inga Samoa le atunu pele. I le afua mai maunga tetele, se e pa ia maunga iti. I le pūlenga mamalu a li ima whai pūle, o le tua matausi, sa o au ma le malo se o nuu ma fio anga. Whaaftai mo la o tau tua whai pea, so se matata. E langolango suai i ati nae matau mwhainga uma alo tātou malo. Wa fo ini tō tu ngā o le soifuanga, o lo nunu ai le tō au i lo toi whale o nuu ma ainga, ia maupea le tō vai. Tātou na lafo i le atua le tātou fōlaunga, ina ia mawai atu a whaoro i tau, ma suinga ma le ale o le nei talu fōu, a ia fōtua i mai se tai au fōu, mo se wha fōunga fōu, a wā se manuia o le atunu. E mori atu fōi le whawhitai na i o tātou a inga uma o lo alala mpapa au i so se tafa o le lalolangi. Lo tu i mai le muli papanga, mana lafo mai lo lātou tau au o tau soa le avenga, i le tau tuaina o a inga, o nu uma e kāle sia, ai meise o le atina e ina o le atunu. Whawhitai le anga le lei, whamalo le tau tua matavela. O le nei foi ua mapu i le sasanga, leu tu ngā mai alo ma whanau, i puna o le poto salalau. Mai mori atuai le whamalo, ona o lo o tau ma i le ngā i tau sinionga, ia o onga o le nei tau sanga. O tau lava o ano whale o a inga, o nuu mai kāle sia. A le leo na tapu e le ano whale, o le amanuia, ma toa file mu le atunu. Pai mai le bangali a luka, a wā la so nei, o whana uai a te utou le ai a tāwita le whaola, o ia o ke riso le li. O le nei fe au tau moli moli, o wala uina i tātou i tātou maua le loto maulalo, ma le wha maoni. E sanga wha mausali nai lo tātou so tanga wa wala lata mo lo tātou atua, i taimi e taunga le muai,
Ma tai me si ai le tai o lo i tau o le nei soifuanga. O wana te le tu ua i tātou o wai wha maoni lava no nā lofa. Ia wha manuia ma leo ina e awa lofa o le atua i tātou uma ma ia wha tūma uina fo ilu na file mū i lunga o si o tātou atunuu i le nei aso ke visimasi. Manuia tele le ke visimasi.